Mi novio investigó un ruido extraño en Halloween. Siempre he disfrutado Halloween. Es una gran fiesta, es divertida y, sobre todo, me gusta asustarme. Todos estos motivos hacen que sea Navidad para mí y mi familia. A mis padres les gusta tanto como a mí. Además de pedir dulces, verían películas de terror conmigo y me llevarían a todas las atracciones embrujadas locales. Incluso cuando crecí, mis padres aún practicaban las mismas tradiciones con mi hermano pequeño Jamie. Y con mucho gusto me uní, en su mayor parte. Pero en cierto punto, quería hacer algo diferente. Tenía 17 años y estaba a punto de cumplir 18 en febrero. Mi último año me estaba pasando y todavía era incómodo. No tenía mucha experiencia saliendo, no tenía amigos geniales. No hubo fiestas o noches de borracheras salvajes. Yo era Cassie Mercer, tu futuro valedictorian. Y un completo nerd. Supongo que era bonita. Incluso con anteojos y ansiedad, sabía que podía atraer a los hombres. Pero no parecía importar mucho en Stanwick High. Era demasiado inteligente, demasiado diferente. Muy raro. Todas las otras chicas se burlaron de mí. Los chicos nunca me prestaron atención. Todo lo que realmente podía hacer era buscar atención en línea. E incluso entonces, nunca tuve el descaro de conocer a nadie en persona. Y así, la mayoría de mis Halloweens los pasé con mi familia. Quiero decir que no me estoy quejando. Son increíbles y aman las vacaciones tanto como yo. Y Jamie es tan increíble. Incluso con la diferencia de edad de 10 años, siempre estuvimos muy unidos. Después de todo, mi soledad me dio mucho tiempo para cuidar niños. E hice lo mejor que pude para ser una gran hermana mayor. Además, puede agradecerme por meterlo en el horror. Pero en el fondo, quería participar en esos Halloweens realmente salvajes y locos que había visto en las películas. Ya sabes, las fiestas de disfraces, el alcohol, la diversión, el sexo. Así que sí, no hay nada de malo en relajarme con mi familia cada Halloween. Llevar a Jamie a pedir dulces, ver todas las decoraciones y disfrutar de nuestras maratones de películas de terror. Es bueno pasar tiempo con ellos, pero no todos los años. No cuando tenía 17 años y todavía era una maldita virgen. Y este año, Halloween iba a ser un viernes por la noche. Todos en la escuela tenían todas estas fiestas enfermas. Y no fui invitado a una jodida sola. ¡Qué shock! Sin embargo, hubo una diferencia este año. Finalmente tuve a alguien. Sí, Cassie Mercer finalmente consiguió un novio. Está bien, solo habíamos estado saliendo unos meses, pero aún así. David era algo, hombre. Se había mudado a Stanwick durante el verano. Y una vez que lo vi, con mucho gusto me convertí en su compañero de estudio. Cuando nos conocimos, él vio a través de mis lentes y jequines. Me felicitó por lo bonita que era. Y mencioné lo bonito que era. Sus brillantes ojos azules, ese largo cabello castaño. Incluso usamos ropa igualmente tonta. Camisetas de banda, jeans ajustados, artículos de segunda mano. Y sí, le encantaban las películas de terror. David incluso aguantó a mis padres y a Jamie. Realmente nos queríamos. Independientemente de los ojos vigilantes de papá y los toques de queda forzados de mamá, a David le gustaba estar cerca de ellos. Mis frustraciones solo se derivaron de que no tuvimos tiempo para tener intimidad. Quiero decir, sí, sexteamos y hablamos sobre hacerlo por teléfono. Pero los padres de David rara vez me dejan venir. Y bueno, ya sabes cómo eran mis padres. No nos dejarían fuera de su vista por más de unos pocos segundos. Como dije, amo a mi familia hasta la muerte, pero podrían ser sobreprotectores. No es de extrañar que aún fuera virgen. Pero este Halloween iba a ser diferente. Mis padres iban a pedir dulces con Jamie como siempre. Solo que esta vez me quedé en casa. Al principio, me sorprendió que no cuestionaran mi decisión. Tal vez la comprensión de que su hija tenía 17 años los hizo relajarse por una vez. Además, sabían que David estaba ayudando a su padre con su tienda de segunda mano convertida en casa embrujada. Trabajaría demasiado tarde para que me visitara, al menos, eso pensaban. Usted ve, David y yo teníamos esto planeado. Mamá y papá siempre se iban a las 7. Y no estarían en casa hasta cerca de la medianoche. Alrededor de las 7:30, David aparecería en mi puerta como el caballero de brillante armadura que era. Y entonces el sexo caliente de Halloween comenzaría en ese mismo momento. Odiaba mentirle a mis padres.
Pero vamos, esta era la gran oportunidad para mí y para David. Dos fanáticos vírgenes de terror en la noche de Halloween. El momento fue demasiado perfecto. Además, no es como si no hubiera pasado las 2 semanas anteriores celebrando las vacaciones con Jamie de todos modos. Habíamos visto Scream la noche anterior, e incluso fui con él y la gente a Popes Haunted Farm el sábado pasado. Así que sí, podría permitirme compartir la alegría de Halloween con alguien más que ellos. Especialmente con David. Vivíamos en el campo, así que no habría trucos o tratadores que nos interrumpieran. No hay más distracciones que un maratón de películas de terror alimentado por Netflix. Solo yo y mi amante solos en la casa. En esa noche de Halloween, mis padres se mantuvieron ocupados ayudando a Jamie a prepararse. Este año, fue Ghostface de Scream. La máscara era un poco grande para él, pero en general, tenía un disfraz increíble. Al crecer, había sido todo, desde Jason hasta Samara, así que me alegré de ver a Jamie continuar con la tradición de la familia Mercer de vestirse como una mierda aterradora. Durante toda la noche, pude ver a Jamie preparar su bolsa de Jack-o'-lantern para la acción. Papá configuró la lista de reproducción de mermeladas de Halloween en su teléfono. Y mamá llena su taza de viaje con vino tinto. Todos estaban muy emocionados. Y mientras me sentaba en el sofá viendo Viernes 13, parte 7, La nueva sangre, me preguntaba si tal vez estaba cometiendo un error al omitir el viaje. Pero entonces mi teléfono vibró y vi el mensaje de David. ¿Estás listo, bebé? Sí, no estaba cometiendo un error. A la mierda la regla de Randy sobre nunca tener sexo para sobrevivir a una película de terror. Esta noche, me estaba acostando. Le envié un mensaje de texto a David. Están a punto de irse. Estar aquí a las 7:30. Recibí una respuesta rápida. 4 seguro. Mi cuerpo estaba iluminado por la emoción. Miré la televisión justo a tiempo y vi a Jason empujar un ruido de fiesta en el ojo de una mujer. Buen momento. ¿Conseguir tu arreglo de Halloween, Cassie? Una voz estalló. Asustado, salté hacia atrás y vi a mi padre entrar desde el pasillo. Detrás de sus enormes anteojos, me sonrió. ¿Estás bien? Sí, estoy bien, le dije, recuperándome del susto. Mi mirada se dirigió a mi teléfono mientras le enviaba a David otro mensaje. Llega pronto, abucheo. Bueno, tu última oportunidad de venir con nosotros, dijo papá. Miré por la ventana de la sala. Aquí ni siquiera eran las 7 en punto y nuestro patio delantero estaba envuelto en la oscuridad, aparte de las brillantes decoraciones de Halloween. Con los árboles como nuestros únicos vecinos, nuestra propiedad se parecía a una exhibición de Popes Haunted Farm. Digamos que esto en realidad se estaba poniendo un poco espeluznante. Miré y vi a mamá llevar a Jamie a la habitación. Está bien, dijo ella, nerviosa. Sostuvo la bolsa de calabaza de Jamie y su taza de viaje. Jamie luchó para evitar que su enorme máscara de Ghostface se deslizara hacia abajo. No se quedará encendido. Lo tengo, le dijo mamá. Divertido, la vi inclinarse y colocar su bebida en el suelo. Con devoción maternal, ella volvió a hacer su máscara, colocándola a la perfección. Aguanta, chico, papá consoló a Jamie. Sonreí al verlo. Con esa enorme máscara puesta, Jamie se parecía a un Funko Pop Doll Ghostface. Estoy listo para irme, suplicó Jamie. En la sala de estar, todos parecíamos una congregación de culto de Halloween. Las decoraciones de nuestra casa no eran tan llamativas como las figuras y el cementerio falso de afuera, pero aún así eran impresionantes. Carteles viejos de películas, extremidades cortadas de plástico, una rata gigante y un fantasma mecánico que se dispararía cada vez que se escuchara un ruido fuerte. Las decoraciones acompañaron orgullosamente todas nuestras fotos familiares. Solo durante Halloween y Navidad, mamá se atrevió a dejar que algo me robara el centro de atención de las fotos escolares enmarcadas de Jamie y yo. Tazones de dulces conquistaron la mesa de café. Eso y una pizza di giorno habían sido mi cena. Mamá miró el Viernes 13 vi. Una muerte de herbicida la hizo estremecerse. Oh muchacho. Ella me miró, preocupada. ¿Estás seguro de que estarás bien aquí solo? Sí, gemí. Una vibración me distrajo. El último mensaje de David. Estaré allí pronto. Espera 4 yo. ¿Estás seguro de que no te asustarás demasiado? No, mamá. Dije mientras trabajaba en una respuesta.
Está bien, no digas que no te lo advertimos. Todos ustedes ya lo hicieron. Le envié un mensaje de texto a David. Será mejor que no llegues tarde. Si no. Envolviendo su brazo alrededor de ella, papá le dio a mamá un beso en la mejilla. Vamos, ella estará bien. Con linda burla, Jamie levantó las manos. Su máscara se inclinó hacia un lado. ¿Ya nos vamos? Riendo, papá enderezó la máscara de Jamie. Sí, es hora de pedir dulces. Los vi caminar hacia la entrada. Cuando escuché a Jamie gritar de alegría y mi familia se acercó a la puerta principal, mi lado sentimental ganó. Incluso cuando recibí otro mensaje de David, lo ignoré para seguir a mi familia. ¡Ey, espera! Los llamé. Abrieron la puerta, y la brisa fresca de octubre entró como una fuerza invasora. En el porche, nos detuvimos al lado de una linterna. Allí, me despedí de mis padres y Jamie. Levanté la máscara de Ghostface de Jamie y le di un beso en la frente. Consigue algunos dulces, le dije. Lo haré. Fue su entusiasta respuesta. Para ti y para mí. Sentí que otro mensaje llegaba a mi bolsillo, pero lo ignoré. Por ahora. No iba a dejar que mi familia se fuera sin decirles que los amaba. Eso fue como una compulsión para mí. Supongo que es hereditario. No temas, el segador sonó a través de la noche tranquila. Mi mamá saltó, derramando un poco de su vino. Ella le dio a mi sonriente padre un ligero golpe en el hombro. De verdad. Papá silenció su teléfono. Ya había comenzado su lista de reproducción de Halloween. Muy bien, son las 7 en punto, dijo. Envolvió un brazo alrededor de Jamie. Papá me dio un beso en la mejilla. Te amo. Yo también te amo, le dije. Mamá me abrazó. Cierra la puerta. Me miró a los ojos como un policía autorizado. Y por favor. Ten cuidado, Cassie. Te amo. Vamos, vámonos. Escuchamos a Jamie llamando. Sonriendo, mamá me dio otro abrazo rápido. Solo llámenos si necesita algo. Está bien, le dije. Sonriendo, la vi seguir a papá y Jamie al surf. Siempre tuvimos problemas para despedirnos. O tal vez simplemente no estábamos acostumbrados. Después de que se marcharon, volví a entrar. La casa estaba muy tranquila sin ellos. Todo lo que escuché fue el tema del viernes 13. Honestamente, esperaba ver a Jamie salir corriendo y asustarme con ese atuendo de Scream. Mi teléfono me devolvió al presente. Lo revisé y vi una llamada telefónica de David. Emocionado, respondí. Hola, cariño, le dije. Hey, ¿qué pasa? Escuché su voz sexy y profunda decir. Nada mucho. Regresé a la sala de estar. Justo a tiempo para ver la batalla entre Jason y Telekinetic Tina. Solo te estoy esperando. Lo sé, dijo David, su voz incómoda. Lo siento, llego un poco tarde. Gruñí. Dijiste las 7:30. David suspiró. Lo sé, cariño, pero papá me tiene haciendo mierda aquí. La estática y la conmoción lo rompieron. Como el sonido que escuchas en una radio interrumpida. El ruido blanco de un disc jockey. No puedo escucharte, bebé. La estática se enderezó. Como si David acabara de saltar a una zona más estable. Culpa mía. Todos me hablan. ¿Puedes escucharme? Sí. Estaba diciendo que no puedo ayudar a nadie hasta las 8. Sacudí mi cabeza. ¿No podría su padre liberarlo? ¿Era la jodida noche de Halloween? Mira, estaré allí a las 8:30, trató de tranquilizarme David. Podía escuchar la sutil desesperación en su voz. ¿Las 8:30? Pregunté. A más tardar. Suplicó David. Lo prometo. Volverán a medianoche. Todavía enojado, agarré el control remoto y accedí a Netflix. Mi cola estaba llena de películas de terror que habíamos planeado ver en algún momento. Específicamente, se suponía que íbamos a ver a Halloween, The Curse of Michael Myers y H2O esta noche. Dos de mis favoritos personales. Al otro lado, escuché el cansado suspiro de David. Lo sé, bebé, dijo en tono de disculpa. Voy a hacer de ti. No pude evitar sonreír. A pesar de su sensualidad, su lado sensible era bastante lindo. ¿Quieres ahora? Sí, dijo con una sonrisa maliciosa. Me apresuraré allí y me tomaré mi tiempo contigo.
El frío aire de octubre derritió mi hormigueo. Esto se estaba poniendo caliente. No lo haré, respondí, manteniendo mi voz firme. Tan pronto como llegues aquí, me abalanzaré sobre tu culo sexy. Solté un gruñido simulado. David se rió. Puedes saltar sobre lo que quieras, Cassie. Una sonrisa radiante se apoderó de mi rostro. ¿Entonces quieres que guarde curse para ti? No, adelante y comienza sin mí. Estaré ahí pronto. Está bien. Apreté el juego en maldición. Pero será mejor que llegues aquí. Y luego escuché la extraña estática de nuevo. La voz de David se estaba rompiendo. Su voz profunda se parecía a un monstruo distorsionado. Presioné el teléfono más cerca de mi oído. Bebé, no puedo oírte. ¿Dónde estás? Después de unos segundos, la recepción mejoró. Escuché voces y gritos en el fondo. Me imaginé que la casa embrujada de su padre estaba saltando en esta ciudad estadounidense. Demonios, mamá y papá probablemente se dirigían hacia allí en este momento. Todavía estoy en la tienda, finalmente escuché a David decir. Suenas ocupado. Sí, pero estaré allí a las 8:30. Prometió David. Te amo. Yo también te quiero. Déjame enviarte un mensaje de texto. Escuché una fuerte voz masculina que gritaba a David. Papá me está llamando. Te amo, nena. Cuando escuché a David bajar el teléfono, pude escuchar más estática y gritos. Los fuertes pasos de David resonaron hacia mis oídos. Pensé que incluso escuché a un niño gritar. Y luego David colgó. Sonriendo, bajé el teléfono. Ese lugar debe haber sido un manicomio. Miré hacia la pantalla plana. Michael Myers acababa de meter a un médico en una punta afilada. Mejor dejaron ir a David, pensé. Esos truco-tratadores pueden dejar que alguien más los asuste. David era mío. Determinado, le envié a David un nuevo mensaje. 830, bebé. Me recosté en el sofá. Armado con mis pastillas de caramelo, me preparé para ver a Michael Myers saquear a más hijos de puta. 90 minutos después, llegué al final confuso de la película. Aquí eran casi las 9 y David todavía no estaba. Michael había matado a más de 10 personas durante ese mismo tiempo. Sin embargo, David no había salido del trabajo e hizo el viaje de 15 años para verme. Sabía que se preocupaba por mí, pero aún así, ¿cuál era el atraco, hombre? Mientras jugaban los créditos finales, revisé mis mensajes. Claro, David se había mantenido en contacto. Me envió todo lo habitual. Ya casi termino, dame unos minutos más, te amo, bebé, etc. También se arrastró lentamente prometiendo estar aquí a las 830 a 835 a 845 a 9 a su casa. Último mensaje. Estaré allí pronto. Joder, ni siquiera podía darme un número ahora. También estaba preocupado ya que mamá y papá no habían respondido a mis mensajes de texto. Me imaginé que estaban ocupados. Después de todo, Hangy en la noche de Halloween podría ser un puñado. Además, tenía esa enorme máscara que necesitaba ser enderezada constantemente. Mamá probablemente también estaba borracha ahora. Y papá estaba ocupado con su lista de reproducción épica. O, bueno, al menos, sabía que podría tener más tiempo con David cuando finalmente llegara. La pantalla plana volvió a mi cola. Y con el aterrador puntaje de John Carpenter por el momento, todo lo que escuché fue silencio. Al principio me sentí solo. Aquí era otra noche de Halloween y no había fiestas para Cassie. No sexo y había comido más de 20 piezas de maíz dulce. Si hubiera ido con mamá y papá, al menos no me sentiría como una mierda. Me estaría divirtiendo con ellos. Agarrando mi teléfono, miré por la ventana. Nada más que oscuridad acechaba afuera. Sin faros. No hay señales de mi caballero con una armadura brillante. Estaba solo aquí en el país. Miré nuestras decoraciones. Ahora se transformaron de lindo y peculiar a espeluznante. El fantasma flotante me miró como una estatua imponente. Todos los ojos de las figuras parecían seguirme como si fueran cuadros embrujados. Estaba atrapado en este museo de Halloween. Y las exhibiciones parecían listas para hacerse cargo. El miedo superó mi soledad. Necesitaba una bienvenida distracción del aislamiento. Justo antes de que pudiera tocar reproducir en H2O, escuché un leve ruido que se hizo añicos en el silencio. O ruidos débiles, debo decir. Escuché arrastrar y mover. Inquieto, me puse de pie y escuché atentamente.
Los ruidos permanecieron bajos y débiles, pero podía escucharlos. Escuché un leve ruido de deslizamiento. Como si una caja fuera empujada por el suelo. Pensé que también escuché un murmullo. Y todo esto venía de detrás de mí. Como si alguien estuviera viviendo dentro de las paredes. ¿Qué carajo? Pensé. Miré hacia el pasillo. Los ruidos pueden haber sido bajos, pero podría rastrearlos allí. Nuestra puerta del sótano era la puerta más cercana a la sala de estar. Con pasos cautelosos, me acerqué. A través del silencio ensordecedor, escuché esos ruidos. Podía escuchar un leve rascarse, tal vez era un mouse. Cuando me detuve en la puerta, ya no escuché nada. No más arrastrar los pies ni susurros. Pero eso no alivió mi miedo. Mis ojos asustados contemplaban la alta puerta de madera como si fuera una puerta de entrada al infierno. Me obligué a alcanzar el pomo. Una vibración repentina me hizo saltar hacia atrás. Joder. Grité. Bajé la vista a mi teléfono zumbido. David estaba llamando. Y de repente, todo el miedo tenso que sentí desapareció. Su llamado bien podría haber sido un coche patrulla entrando. Mi entusiasmo regresó. Sonriendo, respondí. Oye, ¿dónde estás? Acabo de parar. Su voz fría y profunda me tranquilizó. Oh no, esa voz, no podía esperar para escucharla mientras hacíamos otras cosas. Ansioso, caminé hacia la entrada. Está bien, nos vemos en el frente. No quería sonar demasiado mareada, pero joder, había estado esperando toda la noche. Toda la secundaria para el caso. Dulce. De alguna manera, David hizo encantadora esa respuesta de una palabra. Me imaginé que estaba ocultando su emoción como yo. Pero los dos sabíamos que queríamos lo mismo. Colgué y abrí la puerta principal. No pude evitar sonreír. David se destacó en el porche delantero. Llevaba un uniforme de mecánico manchado de sangre, su bonita cara oculta por una máscara de hombre lobo. Mis risas resonaron en la fría noche. Fingiendo confusión, David levantó las manos enguantadas. ¿Qué? ¿No puedo asustarte? Me acerqué a él. Ven aquí, le dije. Con autoridad, tiré de su culo sexy. En la sala, David reveló una botella de vino que había escondido a sus espaldas. El alcohol era más elegante que la mayoría de los baratos que había visto beber a mis compañeros de clase cuando me metí en sus facebooks. Lo agarré, impresionado. No está mal. David se quitó la máscara. Sí, se lo robé a papá. El sudor goteaba de la máscara. Demonios, todo estaba en la cara de David para el caso. Incluso con el clima frío, David parecía que acababa de correr un maratón. Por otra parte, perseguir a los niños no era broma. Riendo, sentí en su pecho. ¿Puedo decir que has estado trabajando duro? Sí. Se limpió el sudor de la frente. Lo siento, estoy tarde. Jodido, papá me tenía corriendo a todas partes. No, estás bien. Sentí a lo largo de las manchas de sangre falsas del uniforme. Sobre todo los que cubren su entrepierna y culo. Bonito disfraz. Sonriendo, David retuvo mis manos. ¿Tienes una toalla? Sí. Puse el vino en la mesa de café. Estábamos jodidamente llenos. David se quitó los guantes, revelando las palmas sudorosas. Los guantes salpicados de rojo gotearon más sudor que los de un jugador de fútbol. Puse mi teléfono en mi bolsillo mientras me acercaba a David. Me dio esa sonrisa sexy. Lo siento, estoy sudando. Envolví mis brazos alrededor de él. Está bien. Seductora, le acaricié la cara. Estaremos sudando más de todos modos. David se rió entre dientes. Por supuesto. Me dio un dulce beso. Incluso con el sudor y las manchas de sangre, no me importaba. Ese disfraz saldría pronto. No le tengo miedo al lobo feroz, bromeé. Juguetón, David dejó escapar un aullido. Me reí. Estaba perdido en sus ojos brillantes y penetrantes. ¿Y ese cuerpo? Sosteniendo los guantes y la máscara de hombre lobo, David se alejó de mí. Déjame poner esto muy rápido. Límpiate, sexy. Me quedé allí y admiré ese botín mientras caminaba hacia el baño. Mi gran sonrisa no pudo ser suprimida. No había estado tan excitado desde que vi Es la noche de apertura. Momentos después y allí estábamos. David y yo en el sofá. Copas de vino en nuestras manos. Las luces apagadas.
H2O en la televisión hablando de mi tipo de velada romántica. Nos lo pasamos genial en la próxima hora. Riendo tomados de la mano. Asustarse con las mejores escenas de H2O. Con toda la diversión, había perdido la noción de mis padres. Nunca me molesté en revisar mi teléfono para ver si me habían llamado o enviado un mensaje de texto. Estaba demasiado preocupado con mi abucheo. Y sabía que todavía teníamos varias horas más juntos. Empezamos a besarnos. Me di cuenta de que era incómodo. Nunca había sabido cómo había logrado intimidar a semejante bombón. Entonces, por una vez, me hice cargo. Tal vez el alcohol me hizo valiente, no lo sé y no me importa. Todo lo que sé es que mi novio sexy me obligó. Acerqué a David por el beso feroz pero seductor. Y a partir de ahí, nos fuimos. Había despertado una bestia dentro de cada uno de nosotros. Serenándome con besos, David sintió todo mi cuerpo. Gemí cuando puse mi vaso sobre la mesa, derramando algo de alcohol. Después de todo, yo también quería sentirlo. El tema de Halloween continuó mientras nuestra sesión de besos se volvía más intensa. Impulsado por una sexualidad desatada, empujé a David hacia atrás y salté sobre él. Pude ver en los ojos de David que estaba impresionado e incluso nervioso. Sabía que él también era virgen, entonces tal vez estaba siendo demasiado extra. Pero a la mierda, ¿cómo me importaba? ¿Te gusta eso? Susurré en mi mejor intento de un tono sensual. A juzgar por la ardiente mirada de David, mi intento debe haber sido lo suficientemente caliente. Oh sí, bebé. Sentí a lo largo de su traje. Todo el camino hasta su bulto. Me incliné más cerca hacia esa linda cara. Es hora de quitarse el uniforme, hombre lobo. Ve siempre derecho. Con manos frenéticas, busqué su cinturón o la cremallera o cualquier cosa. Gruñí. ¿Por qué coño era su traje tan complicado? David se rió. Lo tengo. Comenzó a desabotonarse la camisa. Justo antes de que David pudiera revelar el cuerpo sexy debajo de la ropa fea, el arrastre que escuché antes hizo eco una vez más. Escuché los mismos gemidos amortiguados. Los mismos ruidos deslizantes. Incluso algunos pasos vagos. Sorprendido, miré hacia la puerta del sótano. Incluso con la banda sonora de la película sonando, podía escuchar esos ruidos. Interrumpieron la intimidad con una brusquedad más repentina de lo que mis padres pudieron. David me miró confundido. Cassie, ¿qué pasa? Observé el sótano mientras los sonidos persistían. Se estaban volviendo más fuertes. ¿Escuchaste eso? Le pregunté, mis ojos pegados al pasillo. No escucho mierda. David se inclinó y siguió mi mirada. ¿Qué es? Intentando concentrarme, lo hice callar. Por el rabillo del ojo, noté que sacudía la cabeza con frustración. Pero no me importó. Algo estaba haciendo ruidos extraños en mi sótano. Y tampoco era solo un ratón. Escuchando con más atención, me pareció oír más cajas cayendo allí. Incluso con mi propio novio a mi lado, me sentí incómodo. La pura alegría de la noche se había desplomado en una atmósfera de inquietud persistente. David me agarró del brazo. Bebé. Espera. Me alejé de él y silencié a H2O. ¿Qué estás haciendo? Exigió un David agitado. Frente a él, señalé hacia el pasillo. Hacia el sótano. Escucha. Los ruidos eran muy fuertes. Sabía que tenía que escucharlos. La mierda era un coro de susurros. ¿Quién carajo estaba allí abajo, o qué carajo estaba allí abajo? Escuché los gemidos. Los pasos dispersos. El deslizamiento. Pensé que escuché una mierda siendo pateada y golpeada. Casi sonaba como si alguien estuviera haciendo estos ruidos a propósito. Como si alguien estuviera tratando de provocarnos para ir allí. Vi el terror golpear la cara de David también. Su sonrisa sexy y el brillo en sus ojos se evaporaron justo delante de mí. Mierda. Dijo con voz temblorosa. Lo escuché antes. David se levantó y marchó hacia el pasillo. Ahora, ¿qué demonios estaba haciendo? Me levanté y lo perseguí. David. Incluso con los inquietantes sonidos que nos rodeaban, David entró en el pasillo. No sé lo que estaba pensando. Era un niño bonito. No es un tipo rudo. David, espera. Supliqué. Lo detuve en el pasillo. Justo enfrente de la puerta del sótano. Maldita parada.
Detrás de esa puerta, escuché el piso de madera del sótano estallar en crujidos. David apartó su brazo de mí. Solo voy a ir a comprobar. Eres jodidamente estúpido. Divertido por mi paranoia intensificada, me lanzó esa sonrisa astuta. ¿Qué? Lo empujé hacia atrás. No entres allí. Todavía sonriendo, acarició mis hombros. Mira, Cassie, voy a ir a comprobar, ¿de acuerdo? No, David. Eso es jodidamente loco. Mira, probablemente no sea nada, está bien. Hizo un gesto hacia la escena de persecución de H2O que se reproduce en la pantalla plana. Todas estas películas de miedo solo te preocupan, bebé. Molesto, alejé sus manos. Y estás actuando como los imbéciles que son asesinados en ellos. En el calor de nuestra primera pelea, me di cuenta de que los ruidos se habían detenido. Pero todavía no quería que David fuera allí. Especialmente cuando me dejaría solo. Como el novio relajante que era, David extendió sus manos hacia mí, dándome mi espacio. Como un consejero tranquilizador. Mira, son solo películas, bebé. Evité enfrentarlo. Pensar que un ávido fanático de las películas de terror como yo estaba a punto de hacer algo tan estúpido. Quiero decir que probablemente no sea nada, continuó David. Solo déjame comprobar y volveré a subir. Conteniendo las lágrimas asustadas, me enfrenté a la puerta del sótano. Ni siquiera escucho nada ahora, escuché la voz tranquila de David decirme. Pero no me consoló nada. Déjame ir contigo, supliqué. Me enfrenté a David, mi peculiaridad reemplazada por una seriedad severa. La misma mirada que tuve cuando lo enseñé en la biblioteca o lo ayudé en sus papeles. Por favor, David. David vaciló. Cariño, solo quédate aquí. ¿Pero dijiste que es seguro? Sentí su fuerte agarre apretar mi hombro. Un agarre fuerte pero solidario. Es seguro. Solo quiero estar seguro. Sus radiantes ojos azules siempre me convencieron. Me di cuenta de que David solo estaba tratando de protegerme. A él le importaba. Y entonces cedí. Dejé que mi abucheo cayera solo al sótano. Pero no antes de entregarle el cuchillo de carnicero de mi madre. De ninguna manera lo estaba dejando ir allí con las manos vacías. Como él dijo, había visto demasiadas películas. David abrió la puerta del sótano y bajó los crujientes escalones. Había una tenue luz al pie de las escaleras. Pero no podía ver mierda desde donde estaba parado. Todo lo que pude hacer fue ver a David descender a esa cripta de una bodega. Te amo, le grité. David se volvió y me dio una sonrisa tranquilizadora. Yo también te amo, bebé. Y con eso, desapareció de la vista. Esperé unos momentos tensos. Ya sea que estaba llorando por ayuda, esos ruidos misteriosos, o incluso David gritando que todo estaba bien, quería escuchar algo. Pero no tengo nada. Solo el desconcertante silencio de una noche de Halloween. Tenía que dejar de pensar en el miedo. Girando, volví a mirar el H2O. Incluso en silencio, las misteriosas escenas de la película no estaban ayudando. Al igual que escuchar los ruidos me distrajo de que David se desnudara, ni siquiera el vino me estaba tentando en este momento. Qué noche, y supe que para cuando esta mierda se resolviera, mamá y papá estarían en casa. Pensando en mi familia, vi mi teléfono sobre la mesa de café. Lo agarré. Por una vez, no me importaría una llamada intrusiva de ellos en este momento. Solo para escuchar sus voces. Cualquier cosa para distraerme a la larga y agonizante espera. Aferrado a mi celda, me tambaleé hacia la puerta del sótano. Mis pasos son lentos y cautelosos. Escuché cualquier cosa. Cualquier signo de David. El silencio era tan ensordecedor. Sin mencionar doloroso. Me detuve a centímetros de la puerta abierta. Intentando controlar mis nervios, respiré hondo. Bajé la vista a mi teléfono. Todavía no había llamadas o mensajes de texto de los alquileres. Volví a mirar al sótano. David, dije en voz alta. Nada. Sin ruidos extraños y sin respuesta de David. Si este hijo de puta me asustara, rompería con su trasero en ese mismo momento. Quizás después de haber tenido sexo. En pánico, comencé a desplazarme por mis llamadas recientes. Naturalmente, el nombre de papá estaba cerca de la cima. Antes de que pudiera hacer el macerado, escuché un estante caerse en el sótano. Tras el impacto, el sonido envió a nuestro fantasma mecánico a un frenesí.
con velocidad forzada, flotaba de un lado a otro en la esquina de una sala de estar. Sus espeluznantes gemidos resonaron por la casa como los gritos de un preso atormentado. Los ojos rojos del fantasma brillaban con un mal separado. Sobresaltado, retrocedí hacia una pared del pasillo. Cerré los ojos con el fantasma por un breve y misterioso momento. Su brillo pintado parecía marcarme. Y luego, así, el fantasma se detuvo de repente. Aterrorizado, miré por las escaleras del sótano. David. Todavía no hubo respuesta. Solo el inquietante silencio. Ahora sabía lo que tenía que hacer. Seguí adelante y agarré otro cuchillo de la cocina. Entonces llamé a papá. Con su voz en el teléfono, pensé que podría manejar lo que sea que estuviera al acecho en el sótano. Después de todo, no dejaba a David allí abajo. No solo. Él me necesitaba. Cuando la llamada sonó y sonó, corrí escaleras abajo. David. Grité. Pensamientos preocupados pasaron por mi mente. ¿Y si estaba herido? ¿Y si lo que sea que había estado haciendo esos ruidos lo atacara? Solo esperaba poder atrapar a David y sacar el infierno de allí. Papá podría llamar a la policía. Pero mi llamada seguía sonando. Más inquietud me golpeó. Papá no contestaba. Demonios, ya eran más de las 11. Truco o trato nunca duró tanto tiempo, incluso un viernes. Y luego escuché música. Música rock en el sótano. Con cada paso que daba, la canción de rock solo se hacía más fuerte. Temblando, llegué al sótano. Podía escuchar la música mientras buscaba en la pequeña habitación. La única bombilla oscilante del sótano no ayudó mucho. Todo lo que pude ver fueron los escombros de toda la mierda que se había caído. Todos los estantes y cajas. Nuestras decoraciones navideñas estaban esparcidas por todas partes. Reconocí la melodía. No temas, el segador. Pero no estaba reproduciendo en un estéreo ni en ningún altavoz impresionante. Blue Oyster Cult sonaba como si estuvieran siendo relegados a la música de fondo de la barra. Un brillo tenue en un rincón de la habitación me llamó la atención. El resplandor se movía muy ligeramente por el suelo. El inquietante coro de Reaper salió del pequeño altavoz del dispositivo. El horror que se había acumulado dentro de mí ahora alcanzó un violento crescendo. Bajé mi teléfono celular y terminé mi intento de llamar a papá. Sabía que no había necesidad de hacerlo. No iba a responder. No cuando no podía escuchar su tono de llamada, Don't Fear, de Reaper. En la esquina, el dispositivo dejó de brillar y moverse. La breve actuación de Blue Oyster Cult había terminado. Y ahora me di cuenta de que el teléfono celular de mi padre había estado allí todo el tiempo. Oh, Dios, lloré. Las lágrimas brotaron y corrí hacia el teléfono celular de mi padre. Escuché mis pies chapotear en el piso. Podía sentir una sustancia viscosa pegada a mis zapatos como goma de mascar. Desesperado, intenté seguir adelante. A unos metros del teléfono, casi me resbalé hasta que me equilibré contra un estante. Había empezado a gotear mierda aquí. Encendí la luz de mi teléfono hacia el suelo. A través del miedo que corría por mis venas, pude distinguir que no era agua sobre la que me había estado deslizando. Solo un gran río de sangre. O mejor aún, un lago rojo. Llorando, me obligué a levantar el teléfono de papá. Apreté el botón de inicio. Allí en su fondo había una foto de nosotros. Yo, mamá, papá y Jamie. Una foto de la prueba de disfraces de Jamie desde anoche. Todos estábamos sonriendo incluso con la máscara de gran tamaño cayendo. Jamie llevaba su disfraz de Ghostface con orgullo. Pero lo que me llamó la atención fueron las manchas rojas esparcidas por la pantalla. Horrorizado, traté de limpiar la sangre, pero solo corrió por nuestras caras como pintura de legos. Le había dado a la imagen un filtro espeluznante. Demasiado asustada para gritar, mis ojos movieron alrededor del sótano. No vi a nadie. Solo una ventana trasera abierta. La brisa constante del exterior me golpeó, pero no me dio escalofríos. Ya estaba temblando de terror en este punto. David. Grité. Di un paso atrás y perdí el equilibrio. ¡Oh Dios! Dejando caer el teléfono de mi papá, me caí contra una estantería. Sentí la estructura de madera barata traquetear en mis manos. Docenas de viejos libros infantiles salpicaron la sangre de abajo. Vi sus páginas abrirse. Docenas de esas ilustraciones sufrieron el mismo filtro carmesí que tenía la foto de fondo de mi padre.
Las imágenes de Halloween de los osos Berenstein y Winnie the Pooh parecían mucho más aterradoras ahora que nunca para mí o Jamie. La literatura de mi infancia se había transformado en pesadillas empapadas de sangre. Limpiándome las lágrimas, miré y vi lo que me había tropezado. Entonces todas mis lágrimas volvieron rugiendo. Esa no era una caja o estante con el que me había tropezado. Fue mi papá. Estaba atado y amordazado con cinta adhesiva. Su ropa estaba ensangrentada y llena de numerosas heridas de arma blanca. Sus ojos se abren para siempre con miedo. Su garganta se rajó y aún goteaba más carmesí por el impulso de sangre del sótano. Huellas sucias estaban justo debajo de sus pies. Los lugares donde sus pies habían pateado con aterrorizada desesperación. Los ojos muertos de papá me miraron directamente. Como si tropezar con él le hubiera dado una breve vida. Breve esperanza de poder salvarlo. ¡Oh Dios! Papá. Lloré. Me incliné hacia papá. Y luego, bajo la tenue bombilla, vi a mamá acostada junto a él. Ella también estaba atada y amordazada. Su ropa empapada en sangre. Su cara cortada y cortada más allá de lo creíble. Como si quien hiciera esto intentara darle un lavado de cara improvisado, y casi lo habían logrado. También se podían ver sus huellas salpicadas en la sangre. Al igual que mi padre, ella había intentado ponerse de pie y escapar. Sentí náuseas acompañar mi inmensa tristeza. «Mamá», grité a través de la avalancha de lágrimas. Alejándome, cerré los ojos con la visión más aterradora de todas. Jamie no se salvó. Todavía con el disfraz de Ghostface, él también estaba atado con cinta adhesiva. Incluso en su ropa oscura, pude ver manchas rojas en sus profundos cortes y la tela rasgada de su traje. Un círculo gigante de sangre rodeaba su corazón. Su herida fatal. Su máscara se había ido, mostrándome la cara muerta de mi hermano en toda su horrible gloria. Afortunadamente, sus ojos estaban cerrados. Su rostro pálido que recuerda a un joven ángel acostado en su lecho de muerte. Traté de evitar mirar la escena desgarradora. Pero no había manera. Papá, mamá y los cadáveres de Jamie me rodearon como un complot familiar. Sollozando, me cubrí los ojos. No, gemí. Lo siento y... Entonces escuché pasos justo detrás de mí. No los ruidos de antes. Estos fueron pasos fuertes y seguros. Me di la vuelta. David salió de detrás de la estantería. Esa sonrisa astuta y sexy en su rostro. «Feliz Halloween, Cassie», me dijo con su voz grave. Solo lo miré fijamente. ¿Cómo podría estar sonriendo mi novio ahora? Mis ojos recorrieron su cuerpo de arriba a abajo. Incluso más manchas de sangre estaban ahora en su uniforme. Manchas más frescas. Sonriendo, se pavoneó hacia mí. El cuchillo de carnicero colgaba de su mano. La sangre cubría el filo del cuchillo como pintura decorativa. «¿Te ves asustado, Cass?», bromeó. Me tambaleé hacia atrás, aterrorizado. Con una sonrisa críptica que solía encontrar tan sexy, David me siguió. Cada uno de sus pasos metódicos salpicó el charco de sangre. Pero no le importaba. Solo tenía ojos para mí. «Está bien, cariño», dijo en un tono burlón y sensible. Su voz profunda ya no era excitante, era espeluznante. La voz de un psicópata apático. Me arrinconó contra la pared. Más seguro de lo que nunca estuvo en nuestras noches de citas, David se detuvo justo frente a mí. «En Halloween, todos tienen derecho a un buen susto». «David», supliqué. «No hagas esto». Riéndose, David puso el cuchillo en mi cara. La sangre húmeda se deslizó por mi piel. La sangre es una repugnante barrera entre mi carne y la cuchilla afilada. «Es nuestro Halloween, ¿recuerdas?». Y luego se puso una máscara que se había quitado todo el tiempo. Miré la icónica máscara de Ghostface. La máscara de Jamie. Y por primera vez desde que era un niño, esa maldita máscara me aterrorizó. Y a diferencia de Jamie, la máscara le quedaba perfecta a David. Temblando de miedo, me di cuenta de que David los había matado a todos. Los trajo aquí. No sé cómo, y no sé exactamente cuándo, pero todo ese tiempo, esos ruidos extraños provenían de mi familia indefensa. Justo como esas manchas de sangre que estaban en el uniforme de David provenían de ellos. David dejó escapar un grito de batalla feroz mientras retiraba el cuchillo para terminar el último mercer. Eché un vistazo a la máscara de Ghostface. El que Jamie estaba tan emocionado de usar.
En esta iluminación de mierda, David realmente se parecía a un fantasma. Todo lo que pude ver fue la cara blanca y pura. Y la espada manchada de sangre que vino a toda velocidad. Había visto películas de terror toda mi vida. Sabía lo que tenía que hacer esta chica final. Antes de que el cuchillo pudiera golpearme, agaché y arrodillé a David donde me dolía. Un rápido golpe en la entrepierna. Gritando, David retrocedió tambaleándose. Como los torpes asesinos de Scream, él también era humano. Por un momento allí, me quedé asombrado por mi ingenio ingenioso. 30 minutos antes, pensé que le estaría haciendo todo tipo de cosas a la entrepierna de David, pero ciertamente no la golpearía. Dios mío, la ironía. Yo era la chica final. Vi a David apoyarse contra un estante y recuperarse. Levantó el cuchillo una vez más. A diferencia de esas Final Girls, no tenía una película para completar el tiempo de ejecución. No iba a dejar que este villano se recuperara una y otra vez. Tampoco iba a huir. Usando mi enorme hipone, entrecargué el dispositivo directamente contra esa maldita máscara. Escuché a David gritar de dolor. Sus manos se agitaron salvajemente, dejando caer su cuchillo al suelo pegajoso. Mi siguiente golpe lo envió por el culo. Justo en mis líneas de sangre literales. Se derrumbó en la sangre como si hubiera caído en una fuente. Pero no me detuve allí. Mi padre siempre había odiado lo grande que era mi hipone XS. Simplemente nunca se dio cuenta de que era un arma sólida. Con eso, le gané el infierno a David. Con aún más fuego y vigor de lo que había planeado usar en nuestro sexo de Halloween. Siguió gritando en agonía. Nada agradable al respecto. Jódete. Le arrojé. Arrojé el teléfono al lado de su cuerpo tembloroso y golpeado. Casi, lo escuché tropezar, su voz grave bajó a un temblor bajo. Por favor, no. Inclinándome, recogí el cuchillo. Por el rabillo del ojo, vi a David sentarse. Más sangre cubrió su uniforme. Casi, mira, solo escucha. Hundí el cuchillo en la boca abierta de la máscara, silenciándolo para siempre. Toda mi histeria sexual acumulada había impulsado ese impulso. David se derrumbó en la sangre. Su cuerpo completamente quieto. El cuchillo de carnicero sobresalía de la máscara como un estandarte de victoria. Después de completar mi venganza, las lágrimas volvieron. Me encogí en un rincón y lloré. Con las manos manchadas de sangre, me cubrí la cara. No pude mirar la masacre. No en los restos grotescos de mi familia. La policía llegó poco después y se llevó el cadáver de David. Les dije todo. Bueno, excepto por cómo lo había vencido. Resultó que David había comenzado a perderlo durante el último mes. Tenía una fantasía de Halloween acumulada en su mente jodida. Incluso mató a varias personas en la casa embrujada antes de localizar a mi familia. La policía quería culpar a las películas de terror, pero me apresuré a decir tonterías. Me preguntaron por qué. Todo lo que dije fue solo mirarme. No era un psicópata loco. La gente trata de decirme que fue un regalo del cielo o tuve la suerte de no haber ido con mi familia esa noche. Creen que David me habría llevado con ellos, y luego nos habría matado a todos. ¿Pero qué importaba? Podría haberlos salvado. Tenía mis posibilidades después de todo. Mientras la policía me acompañaba al sótano, eché un último vistazo a la escena del crimen. Noté todas las cajas caídas y los desordenados pasos de mis padres. Ellos fueron los que habían estado haciendo los ruidos que escuché durante toda la noche. Si hubiera ido allí antes, podría haberlos salvado. Podría haberles ayudado antes de enviar a mi novio a investigar esos ruidos extraños. Y con un horror que me persigue hasta el día de hoy, sé que sin querer lo envié allí para terminar el trabajo. Incluso le di el cuchillo.